Falle bod chi'n cofio cwpl o wythnos yn ôl fe wnes I a fy mhlant adolygu ap Alun yr Arth ar y fferm. Wel heddiw yma, dwi wedi dod yma i'r chapter I gyfarfod y dyn sy'n gyfrifol am yr ap. A felly Aled, ti sy'n gyfrifol am ap ar y fferm, a mae yna'n arall allan y byd rwan. Oes ap newydd eto I ddysgwyr Campau Cosmig. Yw enw hwn, felly mae hwn ddim ar y fferm, mae hwn fel Alun yr Arth, mae hwn yn y gofod. Ond yr un yw'r nod, sef ffordd o ymarfer a dysgu Cymraeg mewn ffordd hwyliog. Mae nifer o fawr o weithgareddau yn y gêm. Chi'n gallu mynd mewn i'r gêm dewis math o weithgaredd a dewis thema wedyn ni, pan y boed yn anifeiliaid neu y tŷ. A chi'n mynd mewn a dysgu geirfa wedyn, ydych chi'n gallu gweld y gair, clywed y gair. Mewn ambell I gêm, ydych chi'n sillafu'r gair. A wedyn ydych chi'n gweld y gair mewn brawddeg. Felly mae'n ffordd o gweld, clywed a ailadrodd y gair. Felly mae fe jyst yn ffordd o drwytho chi yn yr eirfa wedyn ni. I blant oedd wedi cael ei gynllunio, ond ni'n ffeindio bod dysgwyr hefyd yn defnyddio fe, achos mae'n ffordd difyr rhwydd o ymarfer I Cymraeg. Mae'n gêm chi'n cael ar eich ffôn, tynnu fe mas wrth yr arosfan bws, neu mewn cyw, chwarae cwbl o gemau, a mae'n ffordd dda o ymarfer pan mae 5 munud sbar da chi. A mae'n neis hefyd bod yna gema yn Gymraeg tu allan i'r dosbarth hefyd yn does, bod yna rhywbeth allan nhw'n wneud adre yn ei amser hamdden. Wel, mae hwnna'n rhan bwysig iawn ohono fe, achos mae yna lot o blant yn teimlo bod Cymraeg yn rhywbeth maen nhw'n dysgu yn yr ysgol. Dwi'n awyddus bod e'n rhan o'i bywyd nhw tu fas yr ysgol, rhywbeth maen nhw'n gallu chwarae yn gymdeithasol yn Gymraeg. Mae plant gen ti dy hun. Wyt ti weithio'n arbrofi efo'r apps yma gyda dy blant? O, yn bendant. Yn bendant. Y pethau ni ddwl I beidio. Mae'n yn plant i'n 12 mlwydd oed. A nath e weithio fi, tia be, Dad, mae Campau Cosmig, mae fe'n okay. Oedd hwnna yn ganmoliaeth mawr yn dod o ymlaen. Doedd ddim fel arfer yn gweud pethau mor garedig a hyn ar ffau. Mae okay yn dda. Mae okay yn wych wrtho fe, ydi. Wel, pob lwc Aled, diolch am y sgwrs. Diolch yn fawr. Pob llwyddiant efo'r ap newydd. Diolch yn fawr iawn I ti. Diolch.